Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kas iti sigot, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Agyaman kami kadagiti likes kan comments yo, kas tamatan kadagiti kablaaw yo. Namnamaan nyo anabasa mi amin dagita. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod kanipagayam tayo nga Adelfa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama dito YouTube. Nang nangruna unay dito'y programam alagip ti napalabas. No bilang tamapagasatan met amay drama to'y surat ko, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan nga Adelfa. Saan ko apudpud no anagan? Ngem ti inak ibingla ita ket pudno apakasaritaan ti biag ko. Miss F, may saak a single mom. May saak kadagiti ina alumablaban para iti masakbayan ti anak na. Iti kinaad-ado ti parikot a nagdaldalanan ken insang sangitak, ti amok ket awanen lugar ni ayat ditoy pusok. Banag a nagbiddutak. Ngamin, dimteng ti lalaki ajak pulos in pagarok. Saan a pinilit ngem inaklon ti mismo a pusok. Maysa a single dad. Rugyak nga rudan ti agsalaysan. Hello, Insan. Nakaawag ka mat? Wan insan, kasano? Makarawar ka kadiinton bigat? Kumpurmi, Insan. Kita gumagata ka rumar. Hay sus, gagatam ngamin a. Sigurado nga ag-enjoy ka ija insan. Ado ti maamamom ijay. Ado ti padatamat lang nga OFW. Ay na, Insan. Amangan no maopi aktulaang ijay. Narigatan. Kan may sa nakababain. Naimbag kumamot no adam amok ijay. Isu nga rod amapanta tapno mapanta makiamamo kadakwada. Anya nga dyan mo. Amangan no ijay mumatan amasarakan ni Mr. Right. Anya? Sika talaga, Carol. Mapanta amapan insan. Nala, kita agto nga rod, Insan. Depende timud ko. Saan mo lang akitaan insan? Aramidem. Anya? Dakkel apas kanda dya insan. Siguradong ag-enjoy ka kung naktumad. Kasano ko mama siguradong dayta, Insan. Ay, basta. Urayan kang urayan. Agkita tanton, ija insan. Kita agto, Insan. Hala na ito'y. Killjoy ka mat. Wan ko nam ngaminan Di kan tupulos agbabawi a sumurot kanya. Promise. Ay, sige man laengan. Tapno di mumut ko na. Amangan kit din gumura ka kanyak no di ka pagustuhan. Ay talaga agumura aken ka ano di ka umayinsan. Awanan ti kasinsin kung agnagan iti Adelfa no di ka umay. Anya? Alawanan, umayak nga umay kasinsin. Nakasukat kamot ka anakan. Wanang ti. Rumor ka kadi? Di mo't day off mo ita? Wan, day off ko ita anti. Angam rumwarak. Sarakak dagiti sigo da barkadak. Anniversary ka nung timay sa agrupo dagiti OFW ita. Iso ti atendaran mi. Mayat nga rud Aging iti anyo oras ngay nga tati programa. Day tati jak amo anti. Angam kasalakunada mat nga amangan no aging gainton rabi iday jay. Nang runa ket Domingo ita. Ado ti naka day off at trabahador. Kasta? Wan anti. Mapantayo awan papanan nyo. O sige, sumaruno akto. Bareng malpas ko adagos tinaka-schedule nga aramidag ita. O sige anti. Awagan dakto no makaumay kayo. Tas sukuran kayo. Sige ka anakan. Kita tadi ka manen mapasubo nga ginom. Ha? Wan anti. Di nakpakadanagan. Kabaalak mat ti bagik. Ken may sa amok mat ti turturungag. Sana kas ide amapukpukawak. Sa bagay. Nala, enjoy ka anakan.
Sumaruno akto intun malpasak iti opisina. Nagadumot gayam ti tao insan. Nakababain. O kat, anya kumaita. Tao tamot akas kadakwada. Anya nga'y kumatipagbainam. Ala, umay kakit din ta dumanon ta iti ayanda insan. Saanan insan? Nagado ti tao. Talaga nga adu ti tao ngamin, danda ni amin nga OFWs kat adda ditoy. Adda ka dita at taga Benguet, taga La Union, taga Pangasinan, taga Nueva Vizcaya, Kalinga, Abra, kan aminan. Naglalaok a lugar tinagapgapuan dagita insan. Naimbag welcome tay ti dayta apasken insan. Katuan, apay kit din asaan. Welcome amin nga OFW ditoy kunakmanan. Isong awan nga rodrombang apagdanagam. Ala, umay kan ta dumanon ta iti ayanda. Mangkita ta iti mabalinta apagtugawan. Sigurado nga adu ti mabuya. Nakita kat iti Facebook ti program nga insagana da. Talaga gayam nga do ti OFW ditoy. Aywan talaga nga adu insan. Adapay kanukat bisita da nagapoy ti Pilipinas. Kasta aya? Wen, isong umay kan, darasang. Hi, miss. Ha? Ay, siya ka diti kasarsaritam, sir? Wen, ngam di nakawagan iti sir, ta sa anak mo ta maestro. Manong ko namlatan no iso. Ah? Oliver gayam tinagan ko. Si Kangay. Ay, kwa? Siya mo't ni Adelfa, sir. Ay, Manong. Kasla ita ka lang nga makita Kabarbaro ka kadilaang ditoy. Wano talaga nga ita ka lang nga imatendar iti dito apaskan. Parehas, Manong. Okay. No kasta, madama pa ilang nga ron ti panagadjas mo. Saan nga min nakas ije Pilipinas? Nga agtrabaho ka lang no kay kayat mo. No ditoy, talaga atudo kayod. Uwan nga rod, Manong. Sana bale, may ruwam kan tumot lang. Talaga kasta, anyangay nga ron. Masapol nga umadayo tayo nga agtrabaho para karagit ipatpatag tayo iti biyag. Husto ka, Manong Oliver. Di ka agbabain ha? Ipagpabalay mo. Ado ti makankan mainom ijay. Umay ka, tamapan tamangala. Wano, kayat mo, tayalan ka. Sige lang, Manong. Nabsugak pa ngamin. Kastoy kami dito itunggal aldaw ti Domingo. Ado ti tao ita, taada celebraran tayo nga anniversary ti may sa agrupo. Isong adamot lang na isagana a program. Kat agpabuya dagiti kakadwa tayo nga OFW, manipod ka dagiti agduduma a tribo. Kasta gayam. Wan, umay ka, tamapantay jay. Iyam amu ka dagiti daduma a miyembro ti grupo. Iti kasta, manayonan ti amamom dito Kat, kumusta nga itinatindara mapaskan, Oliver? Adumot lang ka di tinapan. Okay lang matanti. Wan, ado ti matendar. Nasaya at matngarod ano kasta. Sayang, tadyak mo't nakapan. Ado ngamin tinas asikasok. Wan nga rod Gistay may sa kayo mat siguro anak isalsala no nakapan kayo, ante. Wan kumaa, sayang ngagpayso. Sana bali tadanto pa'y mat sumaruno, ante. Wan matkit di Adumot dagiti barbaro ang miyembro, wano kasmat lang iti sigod. Adamat, dagiti kabarbaro nga imatendar. Kabarbaro dalang kano nga min dito, kas OFW. Nanayunan man nga rudan ati Pilipino kan Pilipina ditoy. Wan ante. Anya nga rod kat kasapulan mo ti umadayong agtrabaho para iti masakbayan ti pamilya. Nako namon, ante. Masapol at talaga ti atidog a panaganos, kan kirod ti pakinakam amang sarangat karag ti panubok adumteng. Ne, adda umuawag iti messenger ko Kitaag man. Ne, nimot Manong Oliver. Ay, sungbatak. Hello? Hello, Adelfa. Baka disturbo kadikan ka? Saan mo't kit di Manong? Okay lang, ta oras mo't ti panaginanak. Nalpasin ti trabaho.
Napintas nga rin ti timing ko ano kasta. Launay amanong. Talaga nalaing ka tumayming. Wala. Talaga nga minaday tati paglaingak, ading ko. Mayat nga rod amanong. Aywan gayam. Mabalin ka kadi nga awisan inton day off mo? Ha? Sa dino ko mamanong. Agsarak tayo ti may sa park. Isend kuntukin ka ti address. Kaya't ka nga mina makasarsarita. O sige. Awan pare ko titi day tamanong. Awan mo't kit diti papanak inton day off ko. Agyama na ka, Delfa. Medyo maboring ak namin. Iso kayat ko mat ti rumwar. Okay. Isen mo tulat nga rodin ti address sa pagkitaan ta. Tabirukak to, manong. Oh, Carol. Apay manon nakastatilangan. Kasla ka lamang sursurdo. Sa bali at talaga mo't no in love ti may sa atawan niya. Apay, asino tidakdak ka matem nga in love insan? Ay kadyam mo ka insan. Asino pa'y kumangay? Asino nga rod? Aramidon nakmanon amamadto ako na akong Carol. Sika! Anya? Oy. Agayan ayat kayo ka din, iti dayjay nga Oliver, ha? Anya? Anong agayan ayat ka dyan mat ni bagbagam? Kat no saan mat nga gararim kanya? Oh, di nga. Saan nga rod? Oho, kat no damag kung ar-arman na ka. Di mon ilibak, insan. Maawatan kamat kat no bilang. Kan may sa, single kamat. Isungawan nga rod dakas na. Anya? Sang kadamag nakakanukat ngamin, dayjay nga Oliver. Anya? Asino man ang ayat tinang ipadamag iti daytakan ka insan? Ay, basta. Ada nang i-report kanya, insan. Pues, wrong info tinakadanon kan ka insan. Oho, jay kadila ang pudno ti ibagam insan. Maamwak tumutla ang oray pupuutam ti kuna. Anya? At dayta ka man na ako na Carol. Dagulit kamot anya. Saan nga rod nga gar-aram ni Manong Oliver kanya? We, di nga. Nalabit, anain kabsatan laang tirik na di tao. Iso adi mo ka din ik-ik kan iti kay papanan. Di ka na yun na panagsinsin narak mi. Nasingpot ni Oliver. Nagagat, kan madlaw ana respeto. Adu dagiti banag a pagparehasan mi. Kas kumakadagiti pag-aayat mi nga aramiden tunggal day of mi. Dagiti paborito mi amakmakan. Tipan nakapaay mi kan ayat. Kang runaan ti amin, ti kinaadan anak mi. Mariknak amayas asidagan tiriknak kan kuana. Nagbalin kamin ak close. Ibaga na dagiti parikot na kanyak. Kat kastakmat kan kuana. Nalagaan tirik na tunggal may sakada kami. No agsarsarak kami. Nang runa no kasjay ng agsarsarita kami. Ay, ayat ka din daytoy. Dahito yung kadi amin ng tiipawit mo, Manong Oliver. Wala ni. Agpirma ka nga rod dito eh. Ano ita? Nalpasan natin ko. Dahito yung pay. Ay, ang dapat gayam. Sige. Adto yung ti resibo, Manong. Agyaman na, Klani. Awan anyaman na. Kumusta ngay matan ti anak mo, Manong? Kaasi ti Diyos. Okay lang, mat. Ninanang ti mangay ayawan ken kuana. Tadakat nga ron diti adayo. Balasang siguro na anya. Nabayagan adyak nakita kat. Ay, una. Nataytayag pa yan ngamsyak. Pakumusta am tuman, Manong? Kat una. Makadanon tibilin mo, ading ko. Ayun gayam. Pudno ka di tinadamag ko, Manong Oliver? Nga anya? Adda ka nung mat Pilipina asab-sabungam. Anya? Talaga ang naglapayag ti daga. Agasam man ta nakadanon ken ka adagos.
Ay, kat amo matan no nadamag ti maysa, sigurado nga agwara sanday ta. Dayta, kat nga rodading ko. Good luck lalaingam tapno makaasawa ka matan. Tani, narigat ti agmay maysa manong. Ha? Nasaysaya at matlaang no ada ka inagaw mo iti ulas tunggal rabii manong. Anya? Talaga nga da pagpadpadaan ti sitwasyon ta, Oliver. Nang ro na dagiti anak ta na bati di Pilipinas. Wan nga ron. Anya nga tano, padasan ta. Padasan ti, anya? Ti sumra kiti may sa relasyon. Total, malasang ka mat. Awan mat sabit mo, kasta akmat. Awan mat makuna sabit ko, tabaro akmat. Ha? Anak laeng ti adda kadata. Ngam nawaya tamat. Tagbada damat asan anak ki asawa. Kat, kasano no saan gayam ada tatag kagasat? Kasanungay mat, no talaga adata tinaituding para iti tunggal maysa. Oliver, Ay ayadan ka, Adelfa. Amok nga damot riknam kanyak. Sapay ko ma, ta di mo laptan ti bagin. Paguston ta kumanag itirik nata. kuha. Bayam ta panunutok pa aning bagday ta, Oliver. Numabalbalin. Diyak ngaminan kayat ti maylawan manan. Iso asapay kuma. Tamaawatan na. Di mo kuma tagidaksen no pakibiyagan ka kaanakan. Ha? Ti love life mo ti kayat ko asawan. Anya ti kayat yu asawan, Auntie Betty. Kas na ko namidida mo, agpada kayo kini Adelfa, nga adda na palabas na. Katagpada kayo matlaang nga addan bagahe, wano obligasyon na. Ti anak yu ti kayat ko asawan. Kasta nga rod, Auntie. Panag ko na kat nasaysaya at laengan, nuput din nyo tanyaman a relasyon nyo. Sakbay nga mununag pay dayta. Ha? Oliver, awan tinasaya at nga itden ti panakirelasyon mo, iti padam a single parent. Auntie. Sigurado amarigatan kayon tungag adjust. Saan laeng kumaadag iti bagbagiyo ti panunutin nyo? Auntie. Panunutin nyo mo't kumatirik na dagiti anak yo. Panunutin nyo agbali na reaksyon da. Saan laeng at ibukod yo apagragsakan ti pampanunutin yo. Auntie. Agpanunot kayo pa'y iti maminribo, sakbay ngagplano kayo. Taamangan no iti udi na, kat tilmunan yun to dagiti bukod yo alwa. Ti relasyon a binukalmi ka ni Oliver kat saan a perpekto. Ngem pudpudno. Napnuan iti ayat, rigat ken sakripisyo. Kat aging gaita, itultuloy milatta ti lumablaban. Kat iti tunggal laban mi, wenno pannakidaksang gasat mi itinagan ni ayat, kabayatan ti kaaddami dito'y balasiw taaw, dagiti anak mi ti inspirasyon mi. Dua a puso a naikalang a pinagsabat ti panawen tapno mangbukal manen iti baro a pamilya. Saan kami man a kompleto iti imatang ti kaadwan, ngem napnuan iti ayat ken sakripisyo. Saan mi nga mo nuan niya ti mapasamak kadagiti sumarsarunupay nga aldaw, ngem may salaeng ti sigurado. Saan kaminto a sumuko, wenno maawanan iti namnama, ngamin, saan laeng met a maipapanday toy iti ayan-ayat mi adwa, no di ket para iti masakbayan dagiti anak mi. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ting kapanangibasa ken panangyornos, para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Adelfa. Ken ka pagayam, Adelfa. Pudno nga awan ti makaibaga iti mapasamak kadagiti sumarsarono nga aldaw. Ngem no pagtalinaadan nyo ti ayat ken panagtalek iti nagbaetan nyo, mamatiak
nga agtultuloy ti relasyon a rinugyan nyo para itinapinpintas a masakbayan ti buklan yun to a pamilya. Kang runaan iti amin, diyo liplipatan ti kumararag iti Diyos a namarswa. Dawatan nyo ti panarabay na iti amin nga aramidan kan plano yo iti biyag. Alakastan pagayam Adelfa, ket pagyamanak ti ingka panagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngag. Lagip ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita, kat nagapo iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Jani, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapagasatan met ama idrama to'y nanumo asurat ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Jani. Tubuak ti probinsya ti La Union. At daan asawa ken maysa nga anak. Naawisak met a nagsurat tapnoin nakibinglay to'y padas ko apatsyek a makaibati iti nabalitukan nga adal kadagiti padak anaayat adumdumngeg kadagiti drama dito'y YouTube. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. At to yung tika pemla kay. Agyaman ang bagay. Mayat ti templa na. Sana nasamit. Saan mo't anatamnay. Sakto lang ting kabil mo asukar na. Ay katwan siyak pa'y ti kunam. Siyempre, kabisado kong ti templa ti kapem lakay. Dahita ka ti pagbilibakain ka bakit? Talaga kabisadong aminan ti may papankanyak. Ay lakit di Iso adi kag kamkamalay dyan Tano oras anadok-talak nga adda sa baling aramidam. Jak tupulos ag pangadwa mangisinakan ka. Anya? Unay kalagit din ay bakit? Sa bali manin tinaturong ti saritaan ta. Oho, usto laang mat. Tapno mapalagipan ka. Di ka ti agdanag. Tasiksi ka lang ti babae ti biyag ko. Sigurado malaang kunakbanan. Uwin ka di. Anya nga to agsagdi ako nagtrabaho. Masadutak nga mina na makiman-maneho. Anya? Kat kasano tayo ngay no agsardan kan nga agtrabaho lakay. Anya ngayon ti kanan tayo. Pampanunutik nga rod ti dagaan na panawan day di tatang kinanang ko. Anya nga tanong isulain ta si kaswanta. Kabailam ayat ti agtalon lakay. Santang agtalon. Anya kay nga ron? Ilako ta ti daga.
Ta iso taramatin tangag negosyo. Iti kasta, adda pangalaan tayo iti kanan tayo. Nga uray sa antan nga trabaho. Sa dinaw ti papadanyaw anak ko. Nakapulas kayo magagasawa. Agawid kami kanubiit ija lugar da Johnny, nanang. Nay, barbaraw analagip yu ti mapan ijay ah. Jak man amo ka ni Johnny, nanang. Kalaat matlatan analagip na ti agawid ijay. Mapan mi kanu kitaan ti dagaan na panawan dagiti nagawanan at dadakkel na. Ayun nga agpaiso. Damag ko analawa kanu ti sanikwa da balayan ijay. Wen kanu nga rod, nanang. No kasta, plano ti asawam at talunon dayjay adaga. Ay na, nagsaya at kat kumano kasta, nanang. Angam saan mat. Ne, katapay ngay nga ron ako nam amapanyo kitaan. Asikaswan na kanu ta ila ko na, nanang. Anya, ay sos, sayang ba't ano ila ko na. Talunan nyo kit din. Iti kasta, saan amapukaw dayjay adaga. Ila ko na kanu nga rod, ta iso ti aramatan na nga agnegosyo. Negosyo ko namlor na. Wen, nanang. Agnegosyo kanu laangan, ta masadutan nga agtrabaho. Masadot kanon ang makimanmaneho iti boss. Kat anya ngay mat kumaan negosyo day ta anak ko. Pautang business kanu, nanang. Ne, anya dagita papel na kay. Pagilistahan, bakit? Pagilistahan iti. Kadagiti umutang ha. Kita ang tinaramin ko. Dahil talaangan mang fill up taramidam no daw mo'y umutang. Nan, kita man. Ato, kita man na imbag, bakit? Ne, kumpleto mat nga agpaiso. Day talaangan mang fill up iti petsa, nagan, kano man uti utangan na. Siyempre Naitan tulangan ag pinirma teramidan ento na daw umutang. Kasta kalinis tinaramin ko listahan, bakit? Ang aguray ka lakay. Oh, apay bakit? Adda ka di kurang tinaramin ko. Awan, ang agpaporsyento ka lakay. Natural business nga ron ti paporsyentuan ta. Malugitan agpautang ta asaan tamot paporsyentuan. Imbayak barok, tanadamag ko nga agpapautang kayo kano nga agasawa. Ay way nanamileng, pudno da yung tanadamag yaw. Umayak kumamat umutang noon na pa nakabalin na barok. Ay katuwa na. Awan parikot iti dayta. Iso na lang tada porsyento, ti papautang minana. Okay laag barok. Basta saan kumaunay adakal ti paporsyento na. Diyak ko maumay umutang. Hanggang masapul mat nga ti anak ko. Saan mo't kit di nga iso ti dakkel, nana? Apag husto lang mat ti porsyento nga lalaan mi. Iso na lang, tanoan niya ti petsa tulagan ti panagbayad. Masapul nga iso ti matungpal. Ay uwahin barok. Di ka madanagan, tabayadak matlaang apaman amalakok ti dagame. Nasayad man nga rod, nagkinawatan tanana. Mala, umunag tayo di tabalay. Taited ko ti kwarta abulbulo din nyo. Kantap no makapagpinirma tayo matlangan iti kasuratan. Nangalaam nga itilugan nga insangpet mo lakay. Ti kayat ko asawan, akin lugan iti dayjay. Kan apay nga inyawid mo. Lugan ti anak ni Tata Fredo, bakit? Di mo ibaga, apinersamanan nga inala dayja alugan. Kaputawan pagbayad da iti kwarta nga inutang da. Ay kat kapilitan, bakit? Ano anya titulagan, iso ti masurot. Malugit ako nakmanin, no di dagtong palitipit siya ti panagbayad galag iti utang ta. Sa bagay matkiti Husto lang mo tinaramid mo, tapno agbutang daken ka lakay. Ay wana, no anya titulagan, iso ti masurot ko nakmanin. Di da mabalint ag reklamo, tadamat kasuratan na nagpipinirmaan tayo, iti mutang ta. Una, dakil mo't apang tenggelan taday dya kasuratan lakay. Saan damot amabali na paglibakan, kaputa at damot pirmada idjay. Una,
In collateral da nga ron, di iso ti guyudak, no saan da makabayan. Diyak mat kayat amapukaw lang ti kwarta naglakwan tayo ti daga at tawid ko. Ada ka gaya manakaw. Wen tatang, imayak, tao may ko kumaipakada, adito'y mi pailaang nga iparada ti dua alugan mi. Awan nga minan pagparadaan day jabalay. Nuapay ngamin aya, agatang kayo agatang itilugan niyaw. Nuwawa magayang pangiparadaan nyo kadagita aluglugan. Jay laang matvan kan kotse ti ginatang mi tatang. Jay jeep kan pick up, ginuyod laang ni Johnny, manipod ka dagiti nakautang asan a nakabayad. Na yan, tikas tang ugali ti asawam Lorna. Ha? Ne, tapay mo tatang? Ada ka di madingay naramid ni Johnny? Ay, di ka man nagindidam mo. Apay nga pinaya tatang, lawlawagan niyo man, itikas takit maawata. Ay na, di ka man agindidiam mo kunakmanan. Tatang, Ay na anak ko, saanin anasaya at tikas tangar arabitin niyo. ha? Agasam man, tanagdakil gayam ti porsyento ng alalain niyo kadagiti kwarta nga ipapautang yaw. Saan lang nga dayta? Inkapilitan pa nga alalain niyo, dagiti sanik ko dagiti nakautang kada kayaw, no awan ti pagbayad da. Ay kat rabang na laang matatatang. Alangan mat adimi singeran dagiti utang da. Di kat da kami tilugi no bilang laang. Unangam saan kumamot nga itikas tawagas anak ko. Apay, di kay makonsinsya itikas tangar aramidan niyo. Makisarsarita damat itilasayaan. Ang puwersaan nyo mat idang agbayad. Apay, di kay lamasyanan katakwada. No saan mi ida apwersaan, sigurado abaybay ang damatan ti utang da. Iso ahusto lang ti aramidan mi ka ni Johnny, tatang. Kan may sa, no pagturayon mi ti asi mi, awanan malugi mat ti negosyo mi. Ay na, madanog kong tulangatan. Masurunak. Ni, apa yun na kay? Agan ano ka? Nakarupangat ka matanagawid. Apay, asino ti kaap-apam aya? Masurunak nga rod. Ni, asino ti kasurun mo? Day dyan ang ding Apay ayan ni pari nanding lakay. Paglibaan nakit din ti utang na. Awan ka no tinututang na. Iso nga awan ka no nga rod mo tirumpang abayadan na. Anya, ay katimpakitam ko ati kasuratan ang nagpinirmaan yo lakay. Inpakitak, ang pinisang pisang nakit din. Anya, kasano nga rod daytan lakay? Di katawanan ti ebidensya nga da utang nakadata? Oray pinisang na ti kasuratan. Singireklata. Di na mabalin a paglibakan ti inutang na. No kasapulan nga agdarumak ken kapitan. Arabidak, sana siyak ti pagpadasan day dyan anding. Madanog kung tupay ti subsub na. Sa dino ti ay ni daddy, mami? Napanmanan nagsinger anak ko. Apay ka di. Agpatulodak ko maidye balay ti kaadalak. Ada ngamin project nga aramidan mi ita. Orayam labiitan anak ko. Sigurado apaawidan day jay. Lorna, anak ko! Lorna! Ninanang day jay Uwan niya agpay sa mami. Ni lola mo ti agpukpuk ka wa sumungsungad. Ay na, Lorna. Ingka nawaon ti asawam. Ni, apay ni Johnny nanang. Agap-apa na kininanding ijiterse na ni Janet. Anya, Ay, di pa ka nanagak. Nakasalikan itibon ng ninanding. Hala, intayo kita ni daddy. Tanda ni dad kinabil itayan. Amangan kiti dumadama nga gubgobal da ijayan. Sino nga'y magtakin baka iti nakapagaw di tarubayan yu anak ko? ay, kwa tatang. Ni Mang Kanor, napaninukod ni Johnny idi kalman. Gapu ka dita saan manin ang nakabayad iti inutang nakadakayaw? Kasta nga rod tatang. Ay una yan. Apay saan pa'y laang anadidikra ti asawam iti panang bugbog dakin kwa na. Gapu iti kastangar aramidan na. Tatang, awan mat basol ni Johnny.
Agdadata mo't aday dyan anding ti akin basol. Malaksid a paglibakan na ti inutang na. Pinigis na pa iti kasuratan a nagpinirmaan da iti asawak. Ala, wanan. Ada akong dita. Ang nalabos mo nga minti ikasta ng agsinger. Apay, di la maasyanan nang runa kadagiti padak anatataengan. Tatang, Anwan nyo ayat ado a kwarta. Laglagi pa niyaw. Adi yung madlaang maitugot na itaintun matay kayaw. Imbes ang makatulong kayaw, babaan iti panagpautang yaw. Saan magtakarkaruan nyo mat nga ima magtikinarigat dagiti tattao ang nakautang ka na kayaw? ni tatang man. May sakamag. Imbes nga nawaam ti asawam, saan ta kanunungam matidakas nga ramid na? Ay na, anak ko. Di tay amaw dagiti sumarsaruno ang mapasamak. Ang mga nudumteng tumot ti aldaw at kayon tumot ti agkasapulan. Bagbagaam tuman di anak mo, Linda. Apay ba din ay alakay? Hawanan, nasisirap dan iti siling ti pirak. Ha? Agasim man ti 40% a porsyento ti ipapautang ta a kwarta. Kinapudno na lakay. Kinasarita ko ni Lorna maipapan iti dayta abanag. Agam isuumutlat ta. Talaga kano akas jay ti patakaran ti negosyo da. Tano saan akas jay ti ikastada. Malugi da kano mat. Ay, una yan. Nadandalang iti kwarta. Nagbalo da betang. Ay, yak kanunungan ti kasjay nga aramidan da bakit. Saan apulos? Bayam, takasaritak tumanan di anak ta. Intun mapaanak iji balay da lakay. Wan man bakit? Tanay, nakababain ti kasjay nga aramidan da. Uray kumamat no di da puwersahan nga alain ti sanikwa dagiti umot utang nga dakwada. Madimat piman at ti kasjay. Saanen, anayin kalintigan ti kasjay nga aramidan da. Adak manin, nanamiling. Ay na, pasensya kan barok. Talaga ngamin nga awan pa'y maitid ko ita. 5 bulan ti utang yun, nana. Dakkelan ti porsyento na. Imbag no kabailan yung tupay abayadan. Bayadak abayadan dayta. Apaman amay lakok ti dagami, barok. Ay kat oray jelat tangarudan daga ngay laklakom ti pagbayad mo, nana. Ha? Kukwakon ti daga ako na may laklakom. Dahil jayan ti pagbayad mo itigatan nga inutang mo kanyak, nanamiling. Anya? Biyag yun ti titulo dahil dyan daga. Tayson ti pagbayad yo iti inutang nyo kanyak. Linda bakit? Linda! Linda! Apay ay alakay. Imbawag ni pare Istong. At da kanuna disgrasya ijayan tirangtay. Kat atapon daan ni Jane, tiyakin lugan itinatnag itirangkes. Ha? Anya? Ay, Diyos ko! Iyan aday umapaw! Di na saya at awagam ni Lorna. Iti kasta, maamuan ta, nupudno nga iso titakdakamatin daan natin nagitirangkes. Darasam! Diyos ko, ispalam ka di ti hasawak. Di mo ko maipalubos nga dadaka sa mapasamak kan kuana. Agpagpakaasi akan ka, Apo. Johnny. Agyaman Diyos ko. Agyaman ta sinong batam nagiti kararag ko. Thank you, Lord. Oops. Inayadam ti magnalakay, Di ka kanuunay agperpersa. Iti kasta, saan nga aglokat ti panakay dahit dagiti sugat mo. Uwan, bakit? Hindi ka kadiagdarag, takabaulak ti magna. Uwan ngam ininot laang Di mo bigbiglaan. No kayat mo pa'y ti agbyag iti napaot.
Nasken atong palam dagiti imbilin ti doktor kan ka. Uwan, bakit? Katagyaman na ka. Gaputauray ka sa ti kinarigat na. Inananusan naklata, ngayon ay aywanan. Aging ka, arimwara ki ospital. Siyempre, Angam ni, saan ko manatangkan ti ulom Masapul nga agpaimbag ka pa yan nasayaat. Uwan, bakit? Kahit ko na yan tagimbag. Iti kasta, makarwarak magdan iti balay. Kaya't ko ti mapanakit daw, iti pamakawan, kadag iti tattao, napasakitak. Ni, anya ti kayat mga sawan, Johnny? Bakit? Namiris ko. Asaan gaya manasaya at dagiti nararamit ko iti kalabas. Ket plano nga isubli dagiti nalala katingwen. Kenlugan dagiti nakautang kadata. Agraman ti titulo ti dagan ni Nanamiling. Oops. Johnny? Mamatayag. Nga inikanak pa iti Diyos. Iti may kaduhagon daway. Tapno ilintag ko, dagiti nagbito ta. Manipod idi, saan min apapaporsyentuan kan saan kami metten a mangal-ala iti collateral kadagiti ipapautang mi. Ket kaasi na, agbaybayad damet adagos. No addamet dagiti saan a makabayad iti sibubukal agatad nga inutang da kamin nga agasawa ti mangibaga nga oray hulugan wenno tinnagandalatan iti binulan. Gapo iti kastoy nga aramidan mi, makunak nga adumetten tinatulungan mi. Nang runa dagiti kalugaran mi nga agpapaadal ken agtaltalon. Nariknakmet akarkaro pay nga inmasenso kan linmag-an ti panagbiag mi. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Johnny. Ken ka pagayam, Johnny. No maminsan, sa tayo lang amin agnakam no addandakes a mapasamak kada tayo. Nagasat ka, tainik kan nakapay ti Diyos iti may kaduwagon daway. Kat sapay kuma, tadimon sublianan pay dagiti sigod nga aramidem kadagiti papautangam. Alakastan pagayam, Johnny, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanen a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway, si papanakkel kami amang isagot iti paggibusan, ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo avanji. Ngamsakbay na, makablaawan man pay ni Sir Rene Pascua, ni Ma'am Pisces Girl, kastamatan ka ni Ma'am Concepcion Salvador. Hello mat ka ni Ma'am Daisy Abuan dita New York City. Makablaawan mat na Mr. and Mrs. Joel Kaasi. Kablaaw manipod ka ni Sir Bensol ti Isabela. Makablaawan mat amin at taga-apari West Cagayan Valley. Kablaaw manipod ka ni Sir Nestor Alamo.
Shout out met kani Ma'am Maricel Concordia, dita Riyadh, Saudi Arabia. Hello met kani Ma'am Jerlyn Kudyamat, kastamatan kani Sir Oliver Gutierrez. Hello met kani Sir Marlon Holyo, kani Ma'am Dalia Aguinaldo. Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Intay nga rodan denggan ti maudi apasat ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo Avanji. Oray si kakadikat saan amasyan kanya, ha? Saan laang matkat ada kayo ti marigrigatan iti kastoya sitwasyon? Amuyo ka di. Nga oray siya katawaan. Kan uyawan dagiti tao. Gapo iti napasamak iti pamilya tayo. Danda ni inaldaw ada tayo ti pagchichismisan dagiti tattao. Oray pay! Saan latta arason day tatapno agaramat kay ti may parit nga agas? Saan nga umanay arason day ta? Tapno dadaalam ti biyag mo na awatam. Mabalin ka di nga bulimak kayo. Saan kayo kuman nag-recare pa? Jasmine, anak ko. Siyak ti marigrigatan. Siyak ti ginundawayan da. Siyak ti nagsikog. Siyak ti agbalin abala sa nga ina. Saan ada kayo? Iso atumal na kayon pangaasiyo. Jasmine. Iti day tangar aramidan yo. Karkaruan yo lang ti sitwasyon. Karkaruan yo lang. Anay ko. Apa yan, anak ko? Kanya tinasakit. Agan ano ka, Jasmine? Anya ti nasakit? Anay ko. Nagsakit ti pusong ko. Tinasayaan. Itaray na kalaangan ni Diyos. Ito, anak ko. Jasmine! Jasmine, anak! Jasmine! Ay, masyanak launay dyan anak tari na ito. Ay, agpada ta ba kay... Ay, kaasim at nagsasaruno ba't lakit din tidimtang aparikot iti pamilya na. Puro sa empi man tilaklak aman na. Teresa, Babalawag unay ti bagik. Gapu ka na gito'y amapaspas sa amaklakay. saan mo basol ba kay? Awan basol mo. Tilang magpagsayaatan dati pinanunok mo. Lakay. Nakaragkaro lang amarigatan ka no kasta pagpapasulim ti bagay. Anya nga tayo ti kasayaatan nga aramidan ta amang tulong kadakwada. Tapno makarugi namanan. Italik tayo lang iti dos ti amin bakit. Sangsang kamay sa tayo ako mararag. Kitsapay kuma, ta ispalan na iti pagkad ni Jasmine. Diyos ko. At nuyak asi papakumbaba dumangan iti kaasim. Ispalam ko maiti pagganti anak ko. Diyak lakit di ka bailan na dadaka sa mapasamakan ko na. Tulungan da kami kumaapo. Tulungan da kami abumangon manan. Ikanda kami itikirad kan pigsa ti pakinakam. Tapno malasatan mi dagito ya panupo. Kasyanda kami kumaapo. Panje, anak ko. Nana. Itay na kapayasap sa pulan ka ni tatang mo. Adda ka laang gayam dito'y kapilya di ospital. Diyak mo daramidag nanang. Awanin ti sa bali amasik ka. Mariribukan ako na yan. Ay, dahito'y timay sa pagkurkurangan tayo, anak ko. Ngamin, sa tayo laang umasinagkan ko, ana. No talaga saan tayon akabaulan. Tirumbang ko ma, kat isuti ka na yun nga sitgan tayo. Agam,
Mamati agapo ka dagiti napasamak. Agbalbaliwan ti amin. Isu ko mati pangpangro na tayo. Kanayunan tayo ko mati umasidagken kwa na. Addaman, ken awan ti parikot apagdaldalanan tayo asa nga pamilya. Nanang? Lola? Apok, Jetro, anak. Nakasarita min kin ni Lolo ti Doktor amang tamtamin kin ni Jasmine. okat, kumusta ka nun dya, Adem, apok? Naispalo ni ti paggad ni Jasmine, Lola. Nanang. Agyaman na, Diyos ko. Ay, nasaya at ba't nga rudlo kasta, apok? Iso na lang. Ta naragrag ti inawon na. Anya. Diyos ko. Mangan kalaang amangan, ading ko. Nabsuga ko ang manong. Ado ka di matlaang tikinan mo. Wan manong, agyaman na ka. Ita niya. Ngamin, tultulungam ni nanang amangay aywan kanyak. Mababainak nga rodan kan ka. Iti anya aga po kumangay mat amabain ka kanyak, manong. Gapo iti kinasukir ko. Sinong basong batak ni nanang. Nga isumaten ti makagapo no apay anaragrag ti inawam. Amo, manong. Talaga siguro asaan apara kanyak dayjay nga ubing. Iso lang siguro ti inaramat ti Diyos nga instrumento. Tapno, mabukal tayo manan akas pamilya. Husto ka, ading ko. Sorry, Jasmine, anak. Ngamin, saan ka naprotektanan? Sapay ko mata mapakawan na anak ko. Awan basol yung kanyak nanang. Amok nga inaramid yun lang tikas jay. Gaputa iso ti amoyo apagsayatan mi nga kamsat. Jasmine, Tinapatag ita. Ada kayon dito eh. Saan kayon amayad ayupay kada kami? Agdeden na tayon, nanang. sa di naman ang tinagkapuam, Jetro. Kunan ni Lolam anasapa ka arimwar. Ang api nga itakala ang asimangpan. At dangamin napan ko inaplaya na trabaho, nanang. Kat kaasi ti Diyos, naawatak matadagos. Anya, kayat mo asawan, agtrabaho ka? Kasanun ti panagadal mo, anak ko? Extra income laang, nanang. Iti kasta, makatulong akmat dito'y balay. Kentat no makaurnong akmat iti uray basit, para iti allowance kunto into nag-eskwela akmanen. At ayo pa'y mo ti enrollment. Ang anak, kabailan kayo mat apagadalan kini ading mo. Bay andak kumalaang, nanang. Kaya't kayo ngamin atulungan. Kentap no maksayan mat ati pampanunutan nyo. Jetro, Kentap no mapadasak mat ti mangged. Mapadasak mat ti maadaan iti bukod ko akwarta. Babaan iti panagtrabaho. ala, si kangarot ti makaam mo, anak ko. Sorry kadagiti saan anasaya at ngay nararamid ko iti kalabas. Ikarik nga agbalbaliw akon. Kat ituloy kon ti agadal aging nga agtorpusak. Nanang, naikabil ko amin ng itulugan dagiti order at tinapay. Kastamat ng dagiti cake. Nasaya at mat nga rod no kasta, anak. Ay, sumurot ka kadimat ama pan ag-deliver, apaw. Wan lola, dua kami ka ni Manong Jetro. Iti kasta, saan unay amarigatan ni Nanang agi-deliver. Awan ka di ti sirrek ni Jetro ita, iti trabaho na. Day off na ita, nanang. Ay, kastaya. Wan, nanang. Sapay la ko baga rod, tagtultuloy matan ti kasta kinapigsa ti negosyo yo, anak ko. Wan, nanang. Kat mapasamak day ta, babaan iti tulong ti Diyos. Ay, pudno launay day ta, anak ko. Malala, mapan kayo nga rudain. Iti kasta, saan kayo amarabian nga agawain. Sapay naga daw dya i-deliver yaw. Bakit? Sa dino sa'yo ni Banje? Ay awan da,
rimwarda nga agi ina. Apan dagi deliver iti tinapay. Apay ka day. Adaba, surat asin mangpay. Tagapon na ngay. Kan para asinaw day ta asurat lakay. Naka-address mo kin ni Vanjing anak ta. Naggapo di Muntinlupa. Ah, Nalabit ang naggapo kin ni Marshall dito asurat. ay, mabali na kasta lakay. Itad munto inton sumangpet da. Ato'y bakit? Si kantong timangtad iti anak ta. Anyo ti kunayo pagsasaritaan tayo, nanang? Wan nga agpay sunanang. May papan ka di iti surat ni tatang. Wan, anak ko. Masakit ka na di amayo. Kat agkid-kid daw iti pamakawan. Kan kid-kid dawin na ti panang sarungkar tayo kankwan. Nanang, Ay ayatan nyo kadipay ni tatang, nanang. saan nyo ka di akagura ni tatang? Aklunak. Talaga ang nasakit tinakam ko kankwan. Nang runa kadagiti saan anasaya at anapaspasamak iti pamilya tayo. Angam itataad da sakit na. Kan madusdusang kapo kadagiti dakas nga inararamid na. Napanunod ko asaan tayo kuman anayunan pa iti panagrigrigat na. Nakasingsingpat kayo at talaga, nanang. Talaga aman nakaawat kayo unay, nanang. Sapay kumata didak guraan. No ibagak ang nakasagana akon amang pakawan iti amayo. Kinapudno na, nanang. Nakasagana akmatan amang pakawan ka ni tatang. Kasta akmat, nanang. Iso ano mapan kayo iti ayan na. Sumurot kami, mat. Marshall, Agyaman lang. Tapi naggamot lang. Tikit daw ko, Vanji. Tatang, Kumusta kayon, tatang? Kumusta kayon, anak ko? tatang. Agyaman ako, unay. Iti oras. Gaimpayo ita kanyak. Tatang, agpaimbag kayo. Pakawanan da anak ko. Nagdakal. Tinagkurangak ka na kayo. Nangronakan ka, Vanji. lipatan tayon day lakay. Ti Diyos tupay kat mamakawan. Da kamin tulakit din at taulaang. Asino kami kumangay mat. Tapno ipaidam ni kan kadayt na, Marshall. Gusto ni nanang, tatang. Agyaman na, Vanji. Agyaman na ka, anak ko. Maragsakan ang unay. Gapoy tinaitangay bagayo. Lakasagana akon amatay. Gapota oray kaskasano. Nakunod ko patlangan. Di pamagawan niyo. Anya ka ka di, Marshall. Di ka kumamutag sa iti kasta. Tatang, at idog pa'y tibiyagyo. Agpaimbag kayo kindi. Urayan meet iruruaryo dito'y pagbaludan. Husto dagiti anak ta, Marshall. Agpaimbag ka kiti. Kat ikarik aman ipod ita. Kanayunan min timang sarungkarkan ka. Urayan mi ti irurar mo. Tapno makapagdadan na tayo matlaang kadagiti anak ta. Nanang! Nanang! Apay ka di anak ko. Umay kayo manganan. Naidasar min ti pangrabian tayo. O sige, umaya kon. Jaran! Ni, nagadumot ang dagita amakan. Nagadun ti inluto yu anak ko. Wan ananang, daytoy pay, Wow!
Nagpipintas mo dagit na asabo, anak ko. Para kada kayo amin day tananang. Regalo mi kada kayo. Ah? Alam, apay arigaluan da, kat saan ko mat a birthday. Uray saan niyo a birthday. Kaya't da kayo a regaluan. Ngamin, kaya't mi ama kita ti kinaragsakyo. Daytoy kas pagyaman mi kada kayo, nanang. Gapo iti pamatag kan sakripisyo nga ipapaayo para kada kami. Ay na, agyaman ak unay, anak ko. Sapay ko mata nagustuhan niyo, nanang. Launay anak ko. Magustuak unay, ken maragsakannak. Ngamin, nailasat tayo dagiti panubok adimteng kada tayo. Kat ita, makikita kun tibunga dagiti rigat ken sakripisyok anagabrod. Nanang? Nanang, Kat ikalik, nga ayatan kan ipatag kayo aginggat mo udi nga angis ko. Ayat kan pamatag abuyugan ti panagkararag tayo iti Diyos anamarswa. Kat sampay ko ma, tatarabayan da tayo itirigat man kan namay. Agtitinulong tayo, para itinapimpintas pa'y amasakbayan tibiyag tayo, anak ko. Adamat basit ornong ko idi anagawid manipod Hong Kong, nga iso ti pinagpuunak anang ipatakder iti basit a bakery. Aging gaan na padakkal mi kat iso ti nagtataodan ti pinagbiag mi nga agiina. Intuloy nga rod dagiti dua nga anak ko tinagadal kat kaasi ti apo nakalpas damat iti kurso nga inalada. Kat ita agpadadan amangop opisina. Itultuloy ko matlatta ti bakery kat adda pa yan dua a branch na dito'y matlaang La Union. Iso na laang tasaan matan anailasat ni Marshall ti sakit akimpat kenkwana. Aging galaangan dito'y Miss F. Kat pagyamanak unay ti anos mo anang yornos iti nakaat atidog unay asurat ko. Sapay kuma tanaliw-liwa dagiti padak adumdumngag. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Vanji. Ken ka pagayam, Vanji. Awan anyaman na pagayam ko. Pagyamanakit di, gaputainan anusam nga insurat kan inistorya to'y pakasaritaan ti biyag mo. Kat sapay kuma, tanagustuam ti pan nakaidrama na. Kunada nga rudan saan amang tad ti Diyos iti parikot wenno panubok aditay kabailan asulbaran wenno lasatan. Kablaawan ka pagayam, Vanji. May saka apagulidanan nga ina arumbang atuladan dagiti anak mo. Nasaya at ti panagpuspusom isu nga inikkan na kati Diyos iti gunguna nga isu ti ragsak ken namay alaklak amom ita kalpasan ti panagrigat mo iti kalabas. Alakastan pagayam, Vanji, ket pagyamanak unay ti kapanagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.